Hello everyone, welcome back to Kiko. So in this lecture we'll be discussing physical features of India. So until the last lecture we have already discussed what is the geographical location of India in the globe, in the world, and what are its special features as far as external geography is concerned. हम कहाँ पे प्लेस्ड हैं, उससे हमें क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं, हम बाहरी तरीके से कैसे सराउंडेड हैं. जैसे कि हमने देखा था वी आर सराउंडेड बाय oceans and seas on three sides and mountains in one side. So this was the external geographical feature of India, or we can say this was the generalized physical feature of India. Now if we see the internal structure of or internal geography of India, so it is quite we can say diverse, है ना. And today we are gonna learn that very diversity in geography of India. So as far as our country is concerned, we always keep on saying that in India there is unity in diversity. So that unity in diversity is not only not only demographically, not only ethnically, but also we can say geographically. We have a very wide range of geographical features. We have a wide variety of geographical locations in India, and we are going to learn today what are those geographical features of India and what are some of their important aspects. So first of all, if we see, we have the great physical variation as far as geography is concerned, not only in the matter of location but also different physical features. Now if we see, the peninsular plateau is the oldest landmass on the India, not only in the India but also on the earth. It is one of the oldest landmass and it is most stable land blocks. So the whole peninsular plateau which surrounds the central part of India, central to south part of India, it is one of the most stable land blocks. Also we have Himalayan mountains, Himalayan mountain ranges right from northwest of India, from Jammu and Kashmir till Arunachal Pradesh and Nagaland in the northeast. So we have this huge northern barrier of Himalayan mountain range, and apart from that we have northern plains also, which range from states like Uttar Pradesh, then Madhya Pradesh, Bihar, Chhattisgarh, Jharkhand, etc. And the Himalayan mountain ranges as well as northern plains are the latest landforms, or we can say which came very we can say early, है ना. तो ये जो हमारे लैंडफॉर्म्स हैं हिमालयन और नॉर्दर्न प्लेन्स, ये अभी के हैं, ये ज्यादा पुराने नहीं हैं, एंड हेंस दे आर वन ऑफ द मोस्ट अनस्टेबल लैंडफॉर्म्स आल्सो. ये ज्यादा स्टेबल नहीं है, दीज आर अनस्टेबल वी कैन सी एज कंपेयर टू द पेनिनसुलर प्लेट्यू. जो पेनिनसुलर प्लेट्यू वाला पार्ट है, इट इज वन ऑफ द मोस्ट स्टेबल लैंड ब्लॉक्स, जो कि काफी पुराना भी है. नाउ if we talk about some of the important features of Himalayan mountain regions, then we can say that, and we can visualize it. It has youthful topography. The whole topography of Himalayan mountain ranges, the higher Himalayas, lower Himalayas and middle Himalayas, it has youthful topography. Then we have high peaks. In fact, the highest peak in the world, Mount Everest, is also in this very range. The Himalayan mountain ranges, the highest peak of India, the highest peak of Nepal, highest peak of Bhutan, all are in this very Himalayan mountain range. Now it has deep valleys, उनकी जो गहराई है वो काफी ज्यादा है. They are steep gorges, है ना. फिर fast flowing rivers. We already know that Himalayan mountain range consists of number of rivers. ठीक है, जितनी भी इंडिया के इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, सारी तो नहीं कह सकते, पर मोस्ट ऑफ द रिवर्स ऑफ इंडिया स्टार्ट फ्रॉम or originate from Himalayan mountain ranges. For example, Ganga river or Yamuna river, Indus river, Satluj river. तो ये जितनी भी rivers हैं, in fact Brahmaputra river, which starts from Himalayan mountain ranges, then goes on to China, then again to India, then Bangladesh, and again back to India, then finally meets in Bay of Bengal. तो ये सारी जो नदियां हैं, ये कहाँ से शुरू होती हैं? Himalayan mountain ranges से. And स्पेशल उनका क्या है, they are fast flowing. The speed of water running down the valley is quite fast. और रीजन यही है कि वहां पे स्टीप वैलीज हैं, और उन वैलीज के थ्रू या फिर हाई एल्टीट्यूड से नीचे की तरफ वो रिवर्स आती हैं, नदियां आती हैं, जिसकी वजह से उनको एक एक्सटेंडेड या एक्स्ट्रा एक वेलोसिटी मिलती है, जो कि उनकी स्पीड को बढ़ाती है.
Then if we talk about northern plains, तो they are formed or composed of alluvial deposits. Alluvial deposits क्या है? These are the deposits coming from the Himalayan rivers, है ना? तो Himalayan rivers से deposits आ रहा है alluvial soil के फॉर्म में, तो उसके आसपास जो भी नदियां हैं उनके आसपास का जो भी प्लेन एरिया है दैट इज रिच इन alluvial soil, और उसी को हम नॉर्दर्न प्लेन्स भी, उसी के एक्सटेंडेड पार्ट को नॉर्दर्न प्लेन्स भी कहते हैं. नाउ इफ वी टॉक अबाउट पेनिनसुलर प्लेट्यू, तो यहां पे इट इज मोस्टली कंसिस्ट ऑफ इग्नियस एंड मेटामॉर्फिक रॉक्स. तो इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक्स से मिलकर के ये इसका मेजर लैंडफॉर्म बना हुआ है, और इसमें जेंटली राइजिंग हिल्स है, मतलब कि धीरे धीरे करके जिनकी हाइट बढ़ रही है उस तरीके के हिल्स हैं, छोटे छोटे हिल्स हैं, एंड वाइड वैलीज. जैसा कि हमने हिमालयन माउंटेन रेंजेस में देखा, वहां पे कैसी है, डीप वैलीज हैं, नैरो वैलीज आर देयर, while in peninsular plateau there are wide valleys. So these are some of the aspects of Indian geography. Now if we talk about the different kind of physiographic divisions, so overall जितने भी physiographic divisions होते हैं अर्थ के अंदर, most of them are found in Indian country, है ना. तो हमारे यहाँ पे हमारी जो ज्योग्राफी है वो बहुत ही रिच ज्योग्राफी है, और हम ये कह सकते हैं कि इफ समवन इज रिसाइडिंग इन स्टेट लाइक जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड और सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, तो ही कैन इजीली विजुअलाइज अराउंड हिम these youthful topography of Himalayan ranges. Then they can see high peaks, deep valleys, and rivers, a lot of we can say vegetation in terms of Himalayan vegetation, है ना. इसी तरीके से अगर कोई आदमी रह रहा है, someone of you might be living in plains like यूपी और बिहार और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ और झारखंड, so these all are enriched with alluvial soil and they are all plain areas. Someone of you might be living in desert part of Rajasthan or Gujarat or Punjab. Also someone of you might be living in coastal plains or maybe in islands also, or in Deccan Peninsular area. So there are different geographical divisions or physiographical divisions in India, and we have 6 major physiographic divisions. First of all, we have the Great Himalayan Mountain. So the first geographic or physiographic division of India is the Great Himalayan Mountains. If we talk about these mountains, they extend from Jammu Kashmir in the northwest or north till Arunachal Pradesh. Now, the second important physiographic division of India is the Peninsular Plateau. So, we have with us the Peninsular Plateau. It is the second most important physiographic division of India. Then we also have the Indian desert. Now if we talk about Peninsular Plateau, तो इसका जो location है, it is somewhat around south of, we can say, Madhya Pradesh and Chhattisgarh, then extending up until Jharkhand, Odisha, then Telangana and some part of महाराष्ट्र एंड कर्नाटका एज वेल. तो वो जो सेंट्रल वाला पार्ट है, सेंट्रल इंडिया का जो पार्ट है, दैट इज मेनली कंसिस्टेड ऑफ द पेनिनसुलर प्लेट्यू. देन द इंडियन डिजर्ट, जिसके की मेन जो रीजन है वो वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान, देन सम पार्ट ऑफ गुजरात एज वेल एज सम पार्ट ऑफ पंजाब एज वेल. तो ये हुआ. देन वी हैव द नॉर्दर्न प्लेन्स. अब ये नॉर्दर्न प्लेन्स अभी जैसा कि हमने डिस्कस किया, दीज आर कंपोज्ड ऑफ द एलुवियल डिपॉजिट्स ऑफ द फास्ट फ्लोइंग हिमालयन रिवर्स. और इनमें से ज्यादातर जो स्टेट्स जिनके अंदर ये नॉर्दर्न प्लेन्स आता है उनमें से यूपी है, एमपी है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल एंड सो ऑन. सो they consist the northern plains. Now if we talk about one more important physiographic division of India, so it is the coastal plains. So we have two forms of plains, and first one is the northern plains, which is in northern part of India, and second one is the coastal plains. It is also very important as far as different vegetation is concerned, and apart from that we have various type of crops that are grown here. We'll learn about them later on, but as of now, if we see what is the geographic location of these coastal plains, so it extends from Gujarat, then Maharashtra, Goa, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu,
then again Andhra Pradesh, Odisha and West Bengal. So there are altogether 9 states through which these coastal plains pass. और ये coastal plains भी Indian geography का एक बहुत ही important part है, apart from this northern plain. Then the last one is, we can say, the islands. So we have one more important feature, physiographic division of Indian geography, and that is the islands. We have different islands in the form of union territories such as Andaman and Nicobar Islands. We have Pondicherry or Puducherry. Then we have Lakshadweep Islands, Daman Diu. So these are some of the islands which India does have, and they have their own different topography, they have different vegetation, they have different altogether we can say outlook. तो वहाँ पे भी वो भी हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिजियोग्राफिक डिवीजन है. तो ये थे इंडिया के 6 मेजर इंपॉर्टेंट फिजियोग्राफिक डिवीजन्स. इनके बारे में डिटेल में हम आगे क्लास में पढ़ेंगे. तब तक के लिए